Oh boy, my people, happy Father's Day for all fathers in the building. My people, as in, this Father's Day this year, e dey like last year own. That is, e must get Chronicles join. I don name am say Father's Day Chronicles. As in Nollywood actresses and their ex-husbands no go leave us drink water, put cup for down for this Father's Day. The same saga saga wey e happen last year, na that same saga saga dey happen this year, my people. As in Tonto Dikeh, e don call himself again say him be father for his son. As e don wish himself again say happy Father's Day, this other Nollywood actress, Mercy Aigbe, itself don come make come talk say na she too be father for her children. As una sabi now, their ex-husbands don give am to them bumper to bumper. Anyways, my people, good morning, good afternoon, good evening. Anytime you take come across this video, me be Kongosa and Gossip TV, where we do celebrity gossip and social media wahala. If na the first time this wey you come across this channel, make you grab your seat, sit down, make you no forget for subscribe and turn on your post notification. My people, make we dive inside the matter. This morning wey na Father's Day, na we wake up to see wetin our actress Tonto Dikeh don put for her status. She say, "Dear life, I guess you gave this job to me to mock me, but hey, I'm kicking your ass and acing all your blows. Happy Father's Day to me. Happy Father's Day to all the fathers out there. We do not take your love, strength, hustle, and selflessness for granted. You are celebrated today and always." Hey, my people, as e don come talk say na she be father to her child, as na she suppose take the accolade for Father's Day celebration, my people, her ex-husband Olakunle Churchill don come out, come post him own jeje. Hey, my people, make we read. E say, "Happy Father's Day to me and to all the fathers out there who, like myself, are not just fathers to our biological children, but to many others. A child is a gift and should be treated as such. For those who are unable to share this special day with their children for whatever reason, one day a recognition will be made. I'm blessed and highly favored and love my children with all my heart and with all my soul. Happy Father's Day to all the fathers and to all the mothers playing the roles of fathers. May God give you peace of mind." My people, oh, this one loud there as in, in fact, my people, Instagram na cruise, 100% cruise. Ha, my people, una see Olakunle Churchill wey na Tonto Dikeh ex-husband, e just come, e no worry him body, e just give am bumper to bumper. Say all those ladies wey dey take the position for father, wey dey no be father, make dem get peace of mind. As in, make dem chill, make dem cool down, make dem no dey pepper body. Because whether now or tomorrow, recognition go come happen between these fathers and their children, my people. Wetin una think about the matter? I say, no, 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 no. This Father's Day Chronicle, e no fit go just like that. Me suppose bring am. Say make una sabi say na wetin this wey dey play for the gram. As in say all those mothers wey dey take role for position for father, say make dem no dey pepper body, because do as you like, these fathers and their children go take reconnect. Yes, but Tonto Dikeh im talk say e sabi say wetin dey happen na just life dey struggle for play hard on her, but she strong pass the life and she dey take am to bumper to bumper. My people, make una put for comment section wetin una think about this particular matter. Make we dive for the next saga. Hey, my people, like I talk before, say this Father's Day Chronicles, e get the way e do for body. We don get up again. We suppose go look about this our Nollywood actress, because as we sabi last year, she be come out come talk say na she be father to her children, my people. Now we go look again. She talk say, "Happy Father's Day to me and all the responsible fathers out there. Two kids, one international student, changing naira to dollars with their dollars rate. I beg, it's not easy, but God has been gracious." Hey, God, my people, this one, she don come out, come celebrate herself. She talk say make nobody put mouth to take talk how she suppose celebrate her Father's Day or not. As in, if e dey pain you for body, say she dey actually celebrate herself as a father, make you go hug transformer. My people, as una sabi say all of these people, they get bumper to bumper response. Na so her ex-husband don come out to come give am to her bumper to bumper. As in, the ex-husband come talk say, "Happy Father's Day to me and all the father in the world. May God be with you all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen." He says some women out there, I got my people, this one matter, e take dey as e dey. He says some women over there will say Happy Father's Day to themselves when they are not good enough to be mothers or housewife. Hey, my people, I see this one, my chest make, whoo, say calm down, Kongosa and Gossip TV. My people, if una take read, this man, e get mouth sha, because e no end for dey. E take talk say these people wey dey put themselves say they be father, wey this themselves, they no be good housewife, talk less of even being good mothers to their children. Before they come, they go come be good fathers, my people. As in, if una take read wetin dey una screen, una go see say the man even take talk say e no blame the woman, no, say e no blame the woman because say na person wey comot broken home, na e dey come dey complain say another person father no dey do well. As in, e no dey blame the woman because the woman no comot home where family togetherness dey exist. So she no get, as in, you cannot give what you don't have, my people. E talk say e dey thank e parents dem for sticking together through thin and thick. As im parents dem stay together, dem teach she. Na because of im parents wey e take dey wetin e dey. Say this our Nollywood actress Mercy so, she dey behave this kind way na because she comot from broken home. She no be, in fact, my people, this one sha, this man get mouth o. E talk say if you like, make you change your money, na for yen o, or na for dollar o. E no take mean before before say him, e don pay school fees for another person daughter. As in, our Nollywood actress, im first daughter wey e get with another person before e come marry this man una dey see here, say the man talk say him before, e don dey actually dey pay school fees for that daughter before they wan take separate, and say him, e dey still take care of im children 100%. Say wetin wey Mercy dey take come out come dey talk say, oh, if you no dey take care of your children, you are not a father. Say make she grab there, na because she comot from broken home. She no get anything inside, my people. Na why that she no fit give. Hey, my people, I see the matter say no, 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 this matter cannot go like this. I suppose bring am make una see am, make una write for comment section, my people, wetin una think about this matter, this insult wey this man give him ex-wife so incorrect, or the fact say ladies nowadays dem dey take position for husband or fathers for children's life. As in, the lady dey constant talk say na she be father and she dey celebrate herself as Happy Father Day. Na im correct, my people? Wetin una think? Abeg here, my people, I go stop this video for here. I thank una for all the support wey una don dey support this channel. If you dey here, please, you never subscribe, just hit that subscribe button and notification bell so that whenever I upload a video, you'll be amongst the first to be notified. As of now, I'm out. Love you all. Choose.